Национ наукон чиныгдоны байгом Челӕхсаты Тея ӕмӕ Тедеты Дмитрийы нывты равдыст. Дыууӕ нывгӕнӕджы адӕмы рӕгъмӕ рахастой 105 куыстӕй фылдӕр. Се хсӕн пейзажтӕ, портреттӕ ӕмӕ натюрморттӕ. Нывгӕнджыты куыстытӕ федтой ӕгас Европӕйы, фӕлӕ сӕ райгуырӕн зӕххыл равдыст бацӕттӕ кӕнын уыд уӕлдай ӕхсызгон. Нывгӕнджыты курдиатӕн аргъ скӕнӕн уыдзӕн мӕйы дӕргъы. Абон конд кӕнӕм выставкӕ ам Ирыстоны кӕмдӕриддӕр ӕз ахуыр фӕдӕн ӕмӕ кӕмдӕриддӕр цӕрынц мӕ ахуыргӕнджытӕ, мӕ мад, ме фсымӕр, мӕ хӕстӕг адӕм. И мӕ выставкӕ у гыццыл выставкӕ, нау где-то 150 нывырчауагътон ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ уӕздан ирон адӕм ӕрбацӕуой мӕм феной мӕ нывтӕ. Тынг ӕхсызгон мын уыди, абон мын особенный бон уый тыххӕй ӕмӕ именно Ирыстоны кӕм ахуыр кодтон, уым мӕ выставкӕ, мӕ куыстытӕ у, возможность мын ис ӕмӕ уын сӕ равдисон.